Tidzathamanga thamangira Yawe, tidzathamanga kuntchito ya Baba, tidzathamanga kulalikira Yawe, tidzathamanga kuntchito ya Baba. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 15 July 2025. Yona subtopic, kufulumira. Believer, tikukamba zachangu, kuchita zinthu mwansangansanga. Tiwerenga mabuku awiri lero, buku lija la Yona chapter number 3 verse number 3 ndi line imodzi ya verse number 4. Ndidzawerenganso buku lija la Deuteronomy chapter number 28 verse number 1. Loleni tiyambe ndi buku la Yona chapter 3 verse number 3. Mawu apamwamba, Baibulo likunena kuti Yona ku Nenevi, kulapa kwa aku Nenevi. Verse number 3: Ndipo Yona adanyamuka napita ku Nenevi monga mwa mawu a Yehova. Koma Nenevi ndiwo mudzi waukulu pamaso pa Yehova, waulendo wa masiku 3. Verse number 4: Ndipo Yona adayamba kulowa mudziwo pamenepo ulendo wa tsiku limodzi. Mulole kuti tiwerengenso buku la Deuteronomy chapter number 28 vesi limodzi lokha. Mawu a Mulungu anena kuti matemberero pakusamvera kwawo. Verse number 1: Ndipo kudzali, mukadzamvera mawu a Yehova Mulungu wanu mwachangu ndi kusamalira kuchita malamulo ache onse amene ndikuwuzani lero, kuti Yehova Mulungu wanu adzakukulitsani koposa a mitundu onse apa dziko lapansi. Tipemphere. Mulungu wa Israeli, Mulungu wamkulukulu, odzala ndi kukoma mtima ndi ulemerero, tilinso pamaso pano. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Yawe, mutilankhule, mutilimbikitse, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, ndinafotokoza kuti party inachitika kuchira dzulo. Nachita kukulonjezani kuti mawa ndikuuzani umboni. Tinapempherera anthu ambiri. Mwana Mulungu, tiupembedza Mulungu wamphamvu zonse, Mulungu amene amayidabwisa dziko. Dzuloli anayimba foni bambo ake achisomo, mwana amene mayeso sanalembe bwinoyi, and nkadakhale nakumanebo tikadampasa mwapadera mayeso ena apadera mwana ya alembe. Koma tikupembedza Mulungu wabwino amene amakonza njira popanda njira, and chozizwa chichitike kwa Chisomo, mwana amene dzina lake ndi Chisomo. Dzulo analowa mkalasi and akumaliza lero kulowa mkalasi, Mulungu atammasula mdima uja osaonekanso, dzanja lija osaonekanso, amene amamphumbisa cholembera m'manja uja sanapezekenso, kuyamba mpaka na kumalisa. Zikomo, zikomo Yesu, zikomo, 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 zikomo Yesu Ambuye. Believer, Mulungu wathu amene timpembedza ni Mulungu womasula. Mulungu wathu amene timtumikira ndi Mulungu amene amadzithamangisa ziwanda za ufiti, Mulungu amene amadzithamangisa dzimasilamusi. Mwana uyuyu dzulo anayimba foni, bambo ake akusangalala, iyeyinso akusangalala. Dzinali ngati dzija dza Mariya ndi Marita akulankhula kwa Ambuye Yesu, "Mukadakhala kuno." Oh, haleluya! Tamverani, Mulungu uyuyo ndi Mulungu wabwino. Tiyeni bwanji timtamande tonse Mulungu pa chozizwa chimene achitachi, pa champhamvu chimene achitachi. Tiyeni tonse bwanji timkweze Jehova kuti onse amene apemphereredwa mu weekend imeneyi, champhamvu chodabwisa chiyachitikire. Ena apempheredwa ku UK, ena apempheredwa ku Malawi, ena apempheredwa ku South Africa. Mulungu wache ndi yemweyo amene tidali naye ku Chiradzulu. Haleluya! Believer, dzulo timanena kuti kudzichedwesa kudziko kuno kuli anthu akuganiza kuti ni madolo, koma kudzichedwesa. Believer, kuli anthu kudziko kuno adzichedwesa. Mulungu uyuyu sazembekayi, Mulungu uyuyu simungamuthawe kuteko mukudzichedwesa. And dzulo Mulungu anatilangiza kwambiri kuti kumwamba sachita china chilichonse mpaka na utachita mission iyi. Mulungu sachita china chilichonse mpaka na utachita chimene akuuza choyamba. Kuteko ngati pali vuto, atambwali ambiri sadachita zimene Yawe awuza dzulo lawo. Akufuna kuti Mulungu apase china lero, sakupasa. Ena mukufuna kuti Ambuye mukumtenga ngati Mulungu amene sakumva mapemphero anu. Funso anga nkumati, chimene adakuuzani poyamba mwachita? Kumene adakutumani kuja mwapita? Zomwe adanena Yawe mwachita? Sis, akulu awa, nsomba idasanzira kumtunda. Itasanzira kumtunda, Jehova kubwereza mawu omwe aja. Kudzichedwesa uku. Jehova kunenabe mawu omwe aja kuti, "Pita ku Nenevi ukalalikire uthenga umene ndikuza." And Jehova sakusintha, akumuuzabe zomwe zija. Ana Mulungu ambiri tadzichedwesa, tadzichedwesa. Tikadauluka kalekale. Tadzichedwesa, tadzichedwesa. Tikanadzozedwa kalekale. Tadzichedwesa, tadzichedwesa. Tikadalemera kalekale. Tadzichedwesa, tadzichedwesa, tadzichedwesa. Mudzichedwesa madala. Moti pano bwenzi discipline yanu mukuichosera miyezi, koma mudzichedwesa kuonekabe ngati dolo, kuonekabe ngati wakutha, kuonekabe ngati simudachimwe, kuonekabe ngati woyera. Ndinu woyera inu? Kuteku Mulungu sachita china chilichonse mpaka na choyamba mutachichita. Mudzichedwesa nokhalo. Kutaku Mulungu sakuchedwa. Paja timanena sachedwa Mulungu. Mulungu sachedwa and safulumira. Chimenechi ndimafuna muchidziwe. Kutaku amene mukuchedwa ndinuyo, mukuchedwa ndinu kudziphimbaphimbA, mukuchedwa ndinu kuthawathawa, mukuchedwa ndinu kuoneka ngati dolo, mukuchedwa ndinu kutaleku. Mukadangovomereza. Mudzichedwesa chifukwa kudzodza sikupezeka mpaka na mutavomereza. Mudzichedwesa chifukwa chimpingo sichiyenda bwino mpaka na mutavomereza. Mudzichedwesa chifukwa banja lanu silongosoka mpaka na mutachita chimene Yawe anena. Mudzichedwesa, bizinesi yanu siyenda mpaka na mutavomereza pamaso pa Mulungu. Mudzichedwesa, amene mukuchedwa ndinu. Dzulo tinaona Mulungu kumuza kuti, "Pita ukalalikire ku Nenevi," and sakumuza kuti, "Tsopano pita ukalalikire ku Jerusalemu." Ayi, ayi, sakumsinthira ulendo kuti, "Tsopano pita ukalalikire ku Ijipiti." Ayi, ayi. Angati, angati Mulungu adakutumani ku Mchinji, mudzichedwesa. Ayi, ayi, kumene kuja mudzichedwesa. Ngati akutuma ku Chikwawa, pita. Ngati akutuma ku Phalombe, pita. Ngati akutuma ku Chitipa, pita. Akutuma ku America, pita. Akutuma ku UK, pita. Akutuma ku South Africa, pita. Believer, mudzichedwesa. Kuzembazemba konseku, chimene Yawe alemba, alemba. And sikukupita munthu koma iwe, sikukupita munthu ti opitako ndinuyo. Kamunyalanyaza, kamudzithawathawa, kamulowa pansi pa chombo, kamukugona, kamapereka ndalama kuti musadziwike. Mudzichedwesa, mudzichedwesa. Bwerani poyera. Ena akapasidwa mimba ili phwi, ndi akuyimanga ndi mpango kuti isadziwike. Mudzichedwesa kuti ku mimba imene ifufuma pobisa paja pakanika, zidziwika kuti ee, mwagonedwa ndi amuna aeni, mimba ichokera kuti. Mudzichedwesa chifukwa dzikhala pambalambanda. Usangochita mwansanga bwa. Haleluya! Angati amene andivomereza kuti, "Abusa, ndadzichedwesa, ndadzichedwesa ndekha, ndadzichedwesa ndekha, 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 ndadzichedwesa kuona ngati mwina ndikhoza kufulumira ponzemba Jehova, ndikhoza kufulumira pokwera maudindo, ndikhoza kufulumira pakulemera mwansanga"? Udzichedwesa, udzichedwesa. Usangogwira ntchito bwa mwansanga. Mwana Mulungu, lero tikunena kuti kufulumira, kumachitako zinthu mwachangu, kumachitako zinthu mwansangansanga. Dziko langa kwadzadza anthu adambwali. Liwu adamva, chochitacho adamva, koma mayendedwe, maonedwe aulesi, machitidwe aulesi, mayendedwe apang'ono-pang'ono, kumvera kwa pang'ono-pang'ono, kusintha kwa pang'ono-pang'ono. Believer, ndimafuna ndikuwuze kuti Jehova kufuna kuti uzichita zinthu mwachangu, uzichita zinthu mwansangansanga. Ukamva liwu la Yawo, uzichita mwansanga, kulapa mwansanga, kuvomereza mwansanga, kukonzeka mwansanga, kuyenda mwansanga, kujijilika mwansanga. Uzichita zinthu mwa mwa mwansangansanga, uzichita zinthu mofulumira pamaso pa Mulungu, nchimene Yawo akuchifuna. Baibulo ikunena kuti Jehova atanena nayenso Jona, atalankhulanso ndi nkhunda mwana wa Mitayi, "Nyamuka, pita ku Nenevi." Vesi namba 1 ndi vesi namba 2, vesi namba 3, malemba kunena kuti sakuchedwanso Pastor Yona, sakuchedwanso madala Yona. Adachita zinthu mofulumira, adachita zinthu mwansanga. Ndimafuna muone changu chache chili apa. Meseji ija itabwera, atamusanzira pa mtunda, akulu awo adawuyamba ulendo wopita, and sakutiuza kuti adayenda maola angati, koma Baibulo ikunena kuti mudzi wa Nenevi udali mudzi waukulu kwambiri pamaso pa Yehova. Mudziwo kuti uyendere umalize, ukhoza kuuyendera kuumaliza masiku 3. Mundimva, mwana Mulungu? Mudzi umene uwu kuti uyende monga Jehova akunenera, ukhoza kuyenda mudzi umenewu kwa 3 days kuti umalize kuuyendera, chifukwa mudzi umenewu mudali anthu ambiri. Baibulo linena kuti mudali anthu okwana 120,000. Pastor Yona atapasidwa meseji, adafika mudzi wa Nenevi. Baibulo pa vesi namba 4, part yoyambirira, akuti Yona adayenda mwansanga, adachita mofulumira, adachita mwachangu, adaumaliza kuyendera mudzi umenewu tsiku limodzi. Ndiye changucho, believer, ndiye changucho. Yona mwana wa Mitai, Yona achimina, Yona mwana wa Mitai, Yona makani alibe, Yona mwana wa Mitai, Yona ajijilika, Yona mwana wa Mitai, Yona sakubwereranso mbuyo. And Yona munthu sangamuuzenso zachibwana. Yona kundziwa Mulungu kuti alibe phada. Yona kudziwa apa kuchita zinthu mwansangansanga, mwansangansanga. Ntchito yoti akadaigwira 3 days, iye adaigwira tsiku ibodzi. Ntchito yoigwira 3 days, mudzi ofuna kuyenda, muganiza ndi ndawala yanji imene adali nayo? Ndi ndawala yanji imene adali nayo, eh? Mzimu Woyeratu adamthandiza mkuluyu kulalikira, kuphunzitsa, kulalika malo mwa masiku 3. Mkulu uyuyu, Baibulo anena kuti adayenda ulendo wake wa tsiku limodzi. Mudzi waukulu akadayenda mwapang'ono pang'ono ndi 3 days kuti aumalize, koma mudzi uwu, mudzi uwu Yona adawuyenda tsiku limodzi. Meseji imene Mulungu adampasa, adalalikira pa Nenevi tsiku limodzi. Mukapita m'munsi mwake m'malemba, anena kuti atangolalikira, ende tikukwera kumeneko, atangolalikira dziko lonse lidamva ndi mfumu omwe. Mawa ndidzakuwuzani meseji imene mkulu adalalikira. Mchifukwa chache ndawerenga pamwamba pokha pa vesi namba 4, ndikuti munsi mwa vesi namba 4 muli subtopic ina. Titonse mwana Mulungu, Day one, tsiku limodzi, tsiku limodzi, changu, changu, changu. Mukudziwa ambiri ndi atambwali, ntchito yoti akadayimaliza lero amayisungabe mpaka nithe one week. Ndi mukufuna kampani tukuke, eh? Munda woti mukadalima lero, kumaliza lero, mmawa mudzambe pena. Atambwali, pomwe pomwepo khasu, mmawanso pomwepo khasu, ndi mufuna mukolole chimanga chambiri, muchitenga kwani, atambwali? Dzufunika changu malimidwe, dzufunika changu kuthira feteleza, dzufunika changu kumabizinesi, dzufunika changu kuti moyo uwu, moyo uwu usinthe. Koma atambwali onse, atambwali onse ochita zinthu mwa late, atambwali onse ochedwa pakuganiza, atambwali onse ochedwa pakugwira ntchito, atambwali onse ochedwa pakulapa, atambwali onse oyenda pang'ono pang'ono, zinthu zawo sizimalongosoka. Sindikudziwa ngati muli gulu la atambwali, atambwali pakuchita mawu, atambwali pakumvera mawu a Mulungu. Khulukumve nthawi zonse, go deeper, man of God, koma kusintha dololo. Atambwali pakuchita mawu. Mulungu utakufuna anthu achangu. Yona, Yona, Yona mwana wa Mitai, Yona adanyamuka atangomva kuti pita. Yona sadayerekeze kuzembanso. Atangomva kuti pita ku Nenevi, kuchokera pamene nsomba idamusanza, Yona adanyamuka pompo nafika mnenevi, mudzi waukulu kuti umalize masiku 3. Koma Pastor Yona adawulalikira mudziwo tsiku limodzi, tsiku limodzi. Haleluya! Tsiku limodzi, changu, changu, believer, changu, changu. Kuchedwa kwina kulikonse kumaonongesa zinthu. Kuchedwa kwina kulikonse, kuchedwesa kwina kulikonse, kuchedwesa kwina kulikonse kumaonongesa zinthu. Langizani mwachangu, dzudzulani mwachangu, muyimitseni mwachangu. Kuchedwa kwina kulikonse kukuononga zinthu, kukuononga zinthu, kukuononga zinthu. Ngati mpingo ukuonongeka, kuchedwa, kuchedwa, kuchedwa. Changu, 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 changu. Dzufunika furumira, dzufunika kufurumira. Mukadzilekerera izi, mukadzilekerera izi. Changu, changu, changu. Dzinthu dzikuola, dzinthu dzikuonongeka, dzinthu dzikuvunda, dzinthu dzaipa. Changu. Buku la Deuteronomy Verse number 1, mawu apamwamba anakuti matemberero, Madaliso, akuti madaliso pakumvera kwawo. Yes, ndakuti kudzali pamandidalitsa pamenepa, kudzali mukadzamvera mawu a Yehova Mulungu wanu mwachangu. Pamenepa mamukana kuti kudzali mukadzamvera mawu a Yehova Mulungu wanu mwachangu, kutanthauza kuti kuli kagulu kena ka anthu kamamvera mawu a Mulungu koma mochedwa. Pali kagulu kena mwa anthu kamamvera mawu a Mulungu mosisilika. Kagulu kena ka anthu kamamvera mawu a Mulungu koma mochedwa kwambiri. Ndiye Jehova nakuti anthu ochedwa pakuchita mawuwo samadalayi, koma amene amadalitsika ndi awa amachita changu pakumvera mawu, amachita mofulumira pakuchita mawu, amachita mwammangumangu. Jehova kalangiza amene wakuti madaliso awa onse adzawatsala, adzakhala odala mudzi, zidzakhala zodala zipatso zawo, zidzakhala zodala zowumbiramo mkate wawo. Kuteko anthu amene amachita changu pakumvera mawu, anthu achangu pamaso pa Mulungu, ngakhale zophikira mkate zimakhala zodala. Mudziwa, mwana Mulungu, ufa wina wakumathera pa mafuwa. Ndimafuna Mzimu Woyera akuthandize chifukwa chokuti umakonda kuchita mwachangu, I mean mwa late kwambiri. Dzinthu zako zimangothera pa mafuwa. Ena nimundivomereza, mwezi umodzi omwewo matumba amene mmagwiritsa ntchito akuluakulu ajatu awiri, ufa amene ukuthera pa moto pophika paja, kuphika paja, kuyang'ana pa mafuwa ponse ufa uli mbu, kuyang'ana, kuyang'ana mporomo, nsima yongokakamira. Kutaku ufa umene mukudya ndi ufa umene mukutaya zumafanana. Mudzafika cha anthu a late, ochedwa pakuchita mawu, anthu atambwale amene sachita mawu, zotsatira zake amadusa mmatemberero. Believer, usanditsutse. Ukamakhala tambwali kwambiri pakuchita mawu, zinthu zako zimakhoza kuonongeka and zimatembereredwa, ngakhale zowumbira mkate wako, mafuwa wako, mbawula yako kutembereredwa, kuka yako kutembereredwa, zosayenda zinthu. Ukamachedwa pakuchita mawu, zinthu zoyipa zimakutsata, zimakutsata. Buku la Deuteronomy yachita kumasula madaliso pakumvera kwawo, kumvera mwachangu. Mudzimvera mwachangu, amama, mudzimvera Mulungu mwachangu, mudzachita mawu a Mulungu mwachangu, mudziyenda m'malemba mwachangu, mudzisamalitsa mwachangu, mudzimuopa Jehova mwachangu. Musamachite zinthu mochedwa, musamachite zinthu moti, "Ah, ndichita mawa, ndichita mawa." Kuteko Jehova mafuna mwachangu. Tsiku lina Ambuye Yesu atafika ku Yeriko, malemba amanena kuti kudali mkulu wina wake okhomesa misonkho, dzina lake Zakeyo. Buku lija la Luka chapter number 19, Baibulo inena kuti madalawo adali afupi. Ehe. Cholinga cha amafuna kaone Yesu, anatseka ofesi yawo nkwatsanzika secretary yawo, ndikubwera, ndikupita ndikaone Yesu, asachite kudusa pamudzi pano ine ndisadampenye. Ndamva za mphamvu zayi, ndamva kuukisa wakufa, ndamva khate akuchira. Ndikangompenya, kodi ngwa mtali kapena ngwa mfupi? Ndikangompenya, kodi ngoyera kapena ngwakuda? Ndikangompenya maonekedwe, kuti mawa ndidzauza ananga nawo. Masekretary adamvomereza, "Bwana, apita, ndimudzatiuza amene mwamuonera." Atafika kuja adalephera kumpenya chifukwa chakuti akulu awawo adali afupi, ndipo anthu afupi muchikhulupiriro amazunza, samaona kanthu bi. Ndikukampa ndi ambiri nga afupi, adabwera kalekale kutchalitchi kuti adzaone Yesu, sakumuonabe chifukwa dzima giant dzatchingatchinga. Ambiri a praising team koma afupi, Yesu sadamuone nkomwe. Amayimba za Yesu koma Yesu sakundziwayi. Ambiri mwa atumiki ndi afupi, amalalikira za Yesu koma Yesu sadamuone kale. Mpaka napano mmaso awo Yesu sandziwayi, olo maloto awo Yesu sandziwayi. Ambiri nga afupi, ambiri nga afupi, sadampenye. Believer, ena ndi madikoni pano, amayi achigwirizano, ndi nano funso: mukundziwa Yesu? Mudamuona? Mudamuona, mudakumana naye mamuna ku Galileya? Zakeyo adati, "No, sindikubwerera osaona." Adathamanga akakwera mu mtengo. Believer, atakwera mu mtengo, Ambuye Yesu adafika pansi pa mtengo umene Zakeyo adakwera. Mukawerenga Baibulo yanu, kunena kuti Ambuye Yesu pomuyitana Zakeyo adati, "Fulumira Zakeyo, fulumira, tsika lero nyumba mwako, lero kwanu, lero, lero nyumba mwako." Believer, ndimafuna ndinene, Mulungu amafuna kuchita zinthu mofulumira. Zakeyo adamuwuza kuti, "Fulumira lero nyumba mwako." Buku ya Deuteronomy anena kuti kudzali mukadzamvera mawu a Yehova mwachangu ndi kusamalira zonse zimene ndikuwuzanizi, madalitso awa onse adzakupezani. Believer, Jehova amafuna kuti uzichita zinthu mwachangu. Yona atawuzidwa kuti pitanso ku Nenevi, sanachedwe, adanyamuka napita kalalikira m'mudzimo. Malo molalikira kuzungulira masiku 3, Yona adawuyendera mudzi tsiku limodzi. Changu pamalo, changu pochita zinthu, changu potumikira, changu pakulapa, changu pakuyanjananso ndi Mulungu, changu. Believer, kufunika anthu achangu, anthu achangu pakumvera mawu, anthu achangu, anthu achangu pakusamalitsa miyoyo yawo, anthu achangu pakugonja pamaso pa Mulungu, anthu achangu pakupepesa Mulungu, anthu achangu pakumuopa Mulungu, anthu achangu. Anthu achangu akusowa pa mpingo pathu, pa group ino yakusowa anthu achangu, changu. Tidakambirana, tiyeni tidzisonkha pa group pano pang'ono pang'ono kuti tizitha kuthandiza magawo ena. Mpaka na panobe wina sadapereke. Chinzimu chochedwa ndi uchedwatu. Muli bwanji, sons and daughters? Muli bwanji mkati wa moyo? Simungakhaleko achangu, simungakhaleko oyambirira. Changu, changu kupereka ntchito, wina sachita ntchito yoye, adzachita kumapeto. Ni mzimu todzichedwesa mene. Ndimati ndinene ndinu ana Mulungu, khalani wachangu mukapasidwa ntchito ku tchalichi, khalani achangu mukapasidwa ntchito pa group pano, khalani achangu pa masonkhedwe yanu, khalani achangu pa zazikhumi zanu, khalani achangu, chifukwa ena amamba azisosote ndalamazo, azikhwasule, zosalazo zimene zikatumikire Mulungu. Tamvera, Jehova akufunika, akufuna anthu achangu. Mulungu akufuna anthu achangu. Yona adayenda mwachangu, Yona adalalikira mwachangu, Yona adaphunzitsa mwachangu, Yona adadzudzula mwachangu, Yona adayenda mwachangu, mwansangansanga adafulumira, mwansangansanga adamvera, mwansangansanga adalalikira, mwansangansanga. Changu, changu kuchalichi. Ena ena mumabwera kuchalichi nthawi zonse, kapezana ndi nyimbo yoti tayimirirani, tifuna titsekere, pamene kulowa mchalichi. Munthu amtundu wanji? Nthawi zonse kupeza service yamba kale basi, nthawi zonse, nthawi zonse kumvera message, kupanga download, nthawi zonse mmachedwa fanya. Haleluya! Baibulo linakuti mukadzamvera mwachangu, Zakayo akusira kuti, "Fulumira, tsika lero mnyumba mwako." Mulungu amafuna anthu achangu. Ndi angati ndikulankhula nawo kuti, "Abusa, mmodzi wochedwayo ndineyo"? Kutchalichi kuchedwa, kuchigwirizano cha amayi kuchedwa, kusonkhana kuti tiyeni tikapembedzere intercession kuchedwa, kuma overnight kuchedwa, kugulu ya ndalama yosonkhasonkha kuchedwa, pa group pano zosonkha kuchedwa, kutchalichi kusonkha za misonkhano kuchedwa, kusonkha tidandire abusa kuchedwa, china chilichonse chochedwa, chochedwa. Tamvera, Mulungu akufuna anthu achangu kuti adalitse mwachangu. Mundimva believer? Uphunzitseni moyo wanu kuchita zinthu mwachangu. Uphunzitseni moyo wanu kuyandikira Mulungu mwachangu. Uphunzitseni moyo wanu kugonja mukachimwa mwachangu. Uphunzitseni moyo wanu kumtumikira mwachangu. Uphunzitseni moyo wanu kugwira ntchito mwachangu. Ntchito ya 1 week tamayigwirani mwachangu, kuyimaliza masiku 2. Abwana amamva bwino, antchito apano angachangu. Ena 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 kumangonyenya ntchito, mukadayimaliza lero mpaka na 4 days. Utambwali akuchokochani, akuchosani. Akadzati ndikulemba ena, mudzadabwe. Hey, abusa, dzikuoneka ngati dziwanda. Iyayi, kuti akudzindadziso dzindadziso ndinokha. Tisachite kuntulira Satana dzikoli, ayi. Wina sudandimvese. China chilichonse chikachitika, "Satana, Satana," ayi. Dzinadzi ndiwekha. Kuchedwa, kuchedwa, mwachita kuntulira Satana chilichonse. Chilichonse simunakolole, Satana. Iwe, fereza sunathire, ah, Satana, Satana, Satana. Ata munathira fereza wokulitsa ndi woberekesa, ayi, ayi, koma Satana. Ah, ah, ah. Auyu si Satana, koma inuyo. Mundimva ka? China chilichonse, china chilichonse, haleluya, zina zinkuchemereredwa. Wasamantulira Satana zonse. Nsima sidapye bwino, ati Satana. Kuntchito akubweza, wachedwa, ati Satana. Kuchedwa, zina zindikuchedwa. Ndimafuna ndikudandaulireni, Jehova amasangalala ndi anthu achangu pakuchita zinthu. Ndikufuna ndikuwuzeni, mulingalire, mwachedwa pakuchita ziti? Anzanu sakukudikirani inu. Anzanu apanga kale, inu simudapange. Ndikufuna mufufuze moyo mwanu, ndi chiti chimene simudachite koma anzanu apanga kale? Ndekuti anzanu apangawo, inu osapanga. Vuto yanu ndi chani? Chakuchedwesani ndi chani? Bwanji simudachite day one? Chifukwa chani mumachedwa ku church? Pa group panonso mumachedwa kwambiri mumapulogalamu. Bwanji mumakhala omalizira nthawi zonse? Ambuye akuthandizeni. Khalani wachangu, khalani ansangansanga, khalani ofulumira, ndi cholinga chakuti madalitso a Yawe akhale pa inu. Bwanji mutilondole mmawa? Atate, mu dzina la Yesu, zikomo chifukwa cha mawu anu amene mwachita kutidandaulira. Mufunitsitsa tikhale achangu. Mwana wanu uyu zedi akhala ochedwa mu zinthu zambiri. Anzache amadandaula kufa chakuchedwa, machidwe ake ochedwa, kugwira ntchito mochedwa, kupita ku ntchito mochedwa, kusonkha kwache mochedwa, kupereka kwake mochedwa. Jehova, munthandize kuti akhale ochita zinthu mwansanga. Ene muchite zimenezi mothandizidwa ndi Mzimu Woyera, kuti asinthe, anzake amphe kundalira. Zikomo Mulungu, ifa muchita mwa Yesu Khristu. Woyera mtima tonse tiyankhe kuti amen and amen.